Grüessech mitenand, i wett üch da gern vorlese. Psalme uf Bärndütsch vom Berchtold Haller Verlag. Der Psalm 6, e Psalm vom David. Herr, straf mi nìt i dir Täubi. La mi di heiligi Wut nìt la gspüre. Häb Erbarme mit mir, Herr, i bì am Verserble. Mach mi gsund, Herr, mini Chnoche trage mi nümm. Mis Gmüet isch tief verstört. Aber du, Herr, wie lang wartisch no? Chumm zrück, Herr, rett mer mis Läbe. Hilf mer, du bisch doch gnädig. Im Tod denkt ja niemer a di, im Toteriich, wer cha di da lobe? Ganz kaputt bin i vom Süfzge. Die ganzi Nacht bringe ig i mim Bett. Mis Gliger schwümmt i de Träne. Trüeb vom Chummer si mini Auge. Matt wäge alne, wo mi düe plage. Furt vo mir, dir alli, wo mir bös weit. Der Herr het itz ghört, wie i briege. Der Herr het ghört, wie ig ihm anha. Der Herr nimmt's a, wenn i bette. Alli mini Feinde chöi sech jetz schäme und si verstört. Uf's Mal müesse sie zrückgah und schäme sech.